Halò, agus fàilte oirbh uile gu CBBC ALBA. 'S e Dimàirt a th' ann, agus leis gu bheil an t-seann bhliadhna ùr a' tighinn nach dlùth, shaoil sinn gum biodh e math cuideigin fhaighinn a-steach gus bruidhinn rinn mu dheidhinn, oir tha aon rud cinnteach, chan eil sgioba CBBC ALBA buileach cinnteach dè tha a' tachairt. Agus leis a sin, nach cuir sibh fàilte air aoigh na h-oidhche a-nochd, an t-eòlaiche Eugene, a h-uile duine. Hello, is mise Eugene. Tha mi nam eòlaiche air an treasamh Phàpa Griogair Deug, gu h-àraid eadar a' bhliadhna 1581 agus 1585 nuair a bhàsaich e. Ceart, agus innis dhuinn ciamar a tha sin feumail is sinn a' bruidhinn mun t-seann bhliadhna ùr. Uill, cha bhiodh an t-seann bhliadhna ùr ann, no cha bhiodh e seann, às aonais an treasamh Phàpa Griogair Deug, agus an obair a rinn e gu h-àraid eadar 1581 agus 1585 nuair a chruthaich e agus a dh'fhoillsich e a' mhìosachan Ghriogaireach. Ceart, agus cuin a tha an t-seann bhliadhna ùr? Uill, tha e doirbh a ràdh, tha mise nam eòlaiche air a' mhìosachan Ghriogaireach agus chan ann air a' mhìosachan Iulianach agus chan eil e anns a' mhìosachan Ghriogaireach. Uill, nach math gu bheil thusa seo. Gu dearbh, 's e cuspair gu math inntinneach a tha seo. Ah, seo dhuibh an saoghal dròlaig pòplach.